אזוי ווי בין המצרים בכלל דארף מען דאך מוסיף זיין ביתר שאת וביתר עז אין דעם במשפט תפדה ושביה בצדקה דער ענין פון תורה ומצוותיה, אבער דא א לימוד התורה וואס מען קען אים במיוחד מקשר זיין מיט דעם ענין פון יהפכו ימים אלו לששון ולשמחה ולמועדים טובים, וואס דאס איז דער לימוד וואס איז פארבונדן מיט בנין בית המקדש. וואס דאס ווערט דערציילט אין תורה שבכתב אין יחזקאל אין די לעצטע קאפיטלען פון יחזקאל, וואס דארט ווערט דערציילט וועגן צורת הבית ותכניתו ומצאיו ומובאיו, דערנאך איז דאס דא וועגן דערויף אן אריכות גדולה אין משניות, בפרט אין מסכת מידות. אביסל אין תמיד דער עיקר אין מסכת מידות און די מפרשים על זה, ביז אין הלכות פסוקות אין רמב"ם אין הלכות בית הבחירה וכו', וואס אויף דערויף זאגט ער זיך אין יחזקאל אין אמצע הנבואה אז דער אייבערשטער האט געזאגט יחזקאל הגד לבית ישראל צורת הבית. און דערנאך איז ער מפרט מצאיו ומובאיו מיט אלע פרטים שבדבר, און ער ברענגט אראפ אין ילקוט שמעוני פון מדרשים אז יחזקאל האט געזאגט דעם אייבערשטן אז ער הייסט אים זאגן זיי תורת הבית און צורת הבית ומצאיו ומובאיו וכי הם בונים מגדר נסתר בויען, האט אים דער אייבערשטער געענטפערט אז בשעת זיי וועלן זיך עוסק זיין אין אט די עניינים איז מעלה אני עליהם כאילו בנאום, ביז וואנעט אז דער פסוק איז מסיים נאך דערויף ווי ער זאגט וואס מען זאל זאגן די אידן מצאיו ומובאיו ותכונותיו וכו' איז ער מסיים ועשו אותם. וואס הייסט עשו אותם איז דאך דעמאלט געווען אין אנהויב פון גלות בבל, און וואס דעמאלט איז געווען ידוע קצם, מ'האט געזאגט אז ס'וועט זיין שבעים שנה, און יחזקאל איז נאך געווען אין די התחלה פון די שבעים שנה, און אף על פי כן זאגט מען ועשו אותם, על אחת כמה וכמה אז מ'האלט אין עקבתא דמשיחא. און ווי די גמרא זאגט בפשטות אז כלו כל הקיצין ואין הדבר תלוי אלא בתשובה, איז בשעת מען לערנט תורה אין א ענין פון תורת הבית און צורת הבית ומצאיו ומובאיו, איז אט א דעמאלט אט דאס וואס מעלה עליהם מעלה אני עליהם כאילו בנאום, און בלשון הכתוב ועשו אותם, איז דאס ממהר אז זאל זיין בשעתא חדא וברגעא חדא עושין תשובה ומיד הן נגאלין, און ס'ווערט דער יבנה בית המקדש בשעתא חדא וברגעא חדא לויט דעם תורת הבית ומצאיו ומובאיו וכו'. וואס דערפאר איז בערב תשעה באב לאחר חצות ובתשעה באב דארף מען לערנען דברים המותרים, אבער די ימים שלפני זה וואס דעמאלט האט מען זיך די ברירה און לערנען הלכות הצריכות, די שיעורים קבועים וואס מען האט, און אויב מ'וועט וועלן מוסיף זיין אין לימוד פון די פרקים פון די קאפיטלען אין יחזקאל וואס רעדט זיך תורת הבית ומצאיו ומובאיו. און די מפרשים אויף די קאפיטלען אין יחזקאל, דערנאך אויכעט מסכת מידות און די מפרשים אויף מסכת מידות, ביז אויכעט אין די יד החזקה אין משנה תורה להרמב"ם אין הלכות בית הבחירה מיט די מפרשים על זה, איז זיכער אז דער אייבישטער איז מקיים הבטחתו אז מעלה אני עליהם כאילו בנאום, און דאס ווערט די הכנה קרובה אז זאל זיין דער בנין בית המקדש השלישי במקומו בקרוב ממש בביאת משיח צדקינו לחיים.